hita horong ni hulahula. Asa mangaradei hinan ma hita. Tulang nami Butarbutar dohot sibega ni hara nami. Dongan sahuta na sa-Siantar, sahali masuk ma hita. Mangaradei hinan ma hamu hulahula nami Manurung, parboru ninna nami. Hola ma tulang. Masuk ma hita horong ni hulahula. Sahali masuk ma hita tulang nami Butarbutar, dongan sahuta na sa-Siantar, sibega na ni hara nami, dohot nasa boru. Pariban, sahali masuk ma hita. Disi do ma Manurung parboru ninna nami. Mangaradei hinan ma hulahula nami, hulahula naposo. Masuk ma hita. Manurung, hulahula naposo Samosir, hulahula naposo Silalahi, hulahula naposo Sitohang. Masuk ma hita hulahula Manurung. Dos dohot nasa boru. Mengkel hita manjalo haroro ni tulangta i. Mengkel hita. Horas ma tulang. Jadi di hita hulahula naposo Samosir, mangarade ma hita. Tarlumobi di pomparan ni ompunta si Toga Samosir na adong di luat on. Didok natuatua, ndang piga sirungkas tu partubuanna, uli jala denggan do na mardongan tubu boi marsipasangapan di loloan. Pomparan ni ompunta si Toga Samosir na adong di luat on, sada ma hita bapa, tu hamu angka dainang. Langsung ma masuk hita ururan ni hulahula naposo Samosir. Sada ma hita. Masuk ma hita. Iya. Ayo dulu kita pertama. Oke. Buksidung, hulahula nami, Samosir. Bapak sahuta rasa kapal. Sude ma hita na ro sian Samosir ate. Mambuat seperti topi. Sude ma na sian Samosir, anak-anak Samosir. Songon i di hita pomparan ni ompunta na adong di Kecamatan Uluan on. Sude ma hita. Sude. Ro ma hulahula nami Silalahi. Masuk ma Silalahi. Ro ma, na sahat Samosir. Di pudi ni Silalahi, ditorihon ma hulahula naposo nami Sitohang. Songon i ma di hita tulang Sianipar, nang dohot tarian nami na mangihut tusi. Asa rap ma hita masuk. Masuk ma hamu tulang, hamu sude sibuat sipirinta tu hami, na hugorai hami. Hulahula na marhahamaranggi Siregar, Samosir, Gultom, Manik, Sidabutar. Bona tulang Sianipar, bona ni ari Siahaan. Masuk ma hamu raja nami. Sibuat sipirinta tu hami. Baen hamu persiapan. Berarti hampir sidung ma, Mas.